Salbrumno Tipra Mothani sengkrakrok tabuk kwrwng kwrwng amchairogo bubagrani kok pirwi tongo paithak chobani bagwi. Abo hai kheno paithak chobani kok pirte pirte Satjan Panchayatni MLA Prabhat Chaudhary nogo thangwi soikha Tipra Mothani sengkrakrok. Aswk borom gwnang MLA ni nogo thangwi bubagrani kok hai khe ba Greater Tipraland chobani khorangrok sogwi rikha. Aswk sambodhano thangwi manjakha YTF ni Central GS Dhananjay Tripura, manjakha Tipra Motha District President Gobindo Tripura, TWF District Vice President Suchitra Jamatia Tripura, TWF ni adongjwk Mina Tripura, YTF 39 Monu Block President Kongja Phru Mok, Working President Thomas Kongdai, Vice President Raphru Sai Mok, Vice President Laxman Tripura, Sub Zonal Vice Chairman Mon Sanu Mok, Secretary Rihu Tripura, Anupam Chakma, Komol Tripura, akosong. Tipra Motha long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! YTF long live! Long live, long live! YTF long live! Long live, long live! Borai Bodol long live! Long live, long live! Borai Bodol long live! Long live, long live! Greater Tipraland long live! Long live, long live! Greater Tipraland long live! Long live, long live! Saiba. YTF ke, TWF ke, Borai Motha ke, Tiprasa ke. Abo motamuti hobe. Ongya rokno bo chwng tamo bujai bujai ekjut ma khaio. Hambai, chwng tini chini camping khlaite khlaite chwng Satjan Panchayat phaite phaite chini MLA, tabukni je MLA Sir Prabhat Chaudhary ni nogo bo phai sokha, bini nogo bo chwng tini Greater Tipraland ni message chwng pirlaiha, chini o pirlai thani chini Bwrwi Motha rok bo tongo, naimano chini district president, chini YTF, Motha, jotono chwng thansa khlai tini MLA sir ni nogo phailaiha, chwng tini Greater Tipraland ni message no chwng pirlaiha. O message no chwng MLA ni nogo phano se chwng Greater Tipraland ni message sothik babe soi rwna bagwi bo poila Tiprasa, ulo se bo MLA. Abo hwnwi nai chwng poila Tiprasa, ulo se bo MLA hwnwi nai chwng bini nogo phailaijak. Phainai bo nogo kwrwi phano, chini MLA Sir Prabhat Chaudhary nogo kwrwi phano chwng bini nogo chini Greater Tipraland ni message no bini nokni borok rokno, bini takhuk bukhuk rokni thani chini kaham kwrwng babe chwng soi rijak chini TWF ni chini Vice President, chini okra, chini respected leader rok bo joto kwrwk sagwi kwlangha jati bwskangni salo bongni bwkhao bo chini Greater Tipraland ni message no bongni bwkhao, bongni bokhrogo jemon dama naitwi and Greater Tipraland ni message no bo kaham kwrwng khe wansuk naitwi and bubagrano logi rwnaitwi hinwi nai chwng MLA sir ni nogo bo chwng o message no gam khlai ekdom thik babe chwng soi rwkha. Hambai. Long live! Long live, long live! TWF long live! Long live, long live! Bwrwi Motha long live! Long live, long live! Tiprasa long live! Long live, long live! TWF long live! Long live, long live! YTF long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra ke! Jai! Tiprasa ke! Jai! Chwng phaimani ha raitidogwi chini Bubagra Maharajani hoite chwng phaimani thansani mario. Alai taklai ha chwng Bubagrano burugwi bono maji tirinai. Tani hwnba chwngnai tabok swngcharno yakarnai, aro besi din tongglak. Chini sokthai natin putin je tongrwknairok, bokni ukhumni jorago jate tong kwchang tongmana twi chini hago bo tongthogwi joto kisu odhikarno mansogwi tongmanani bagwi chwng joto chini Tiprasa hwnnairokni thanio i khoborno sani bagwi chwng phaio. Halai nini derebo chwng asa khlai phaio, nwng taklai ha chini Bubagrano nwngbo hamjago, taklai ha buruino nwng jiti rwnai hwnwi chwng asa bai nini dere phaio. Sikorokno sani bagwi chwng phaio. Halai nini poribarok bo jotono nwng twiwino burulainai hinwi ang chwng jotono asa khlai phaio. Chini ro chwng joto tongo, chini district ni tongo, block ni tongo, joto chini neta rok, kurja kurja borok rok jotono chwng rai khlai tini bai 7 din ha chwng chini joto bumgra hwnjaknai rok thani wngwi nono bo keha chwng si khobor no sani hinwi chwng phalaijago. Nini thani o chwng keha koimang taklai bisio 2023 ni Bidhan Sabha o nwng bo keha bubagra no bubagra sajak na le ba bubagra. Chini Maharaja sajak na le mano. Chwng bo asa Chwng aro kasa kwswng chwng aro nai biya de. Chwng nok khoma bai phaljak diya de. Lepti nok khoma bai sana phaljak diya. Nok khoma bai jodi vote rwkhalai chini nok khub jure thanglai 20-25 bosor jora thanai. Kintu chwng bubagra no vote rwkhalai chini kusung kusung natin putin juge juge is hago chwng tongkwchang tongmanai, chini hano bo chwng ma rwknai. Sipor bai chwng aram khlai sadin khlai chwng tongnai. Bini bagwi chwng joto iro phailaio. Chwngno hambai. Chini media rok bo jora kaham nangmani bagwi. Chwng tini door to door je campaign khlaimani bisingo ang belai khe kha tongthogo. Tani hinba chini Tiprasa dopharokni thanio Bubagrani kokno, Bubagrani thansani marino chwng thangwi joto thanio samaha. Samani bisingtwi joto jagao no, joto takhuk bukhukrokni thanio no chwng gam manha. Bini bagwi belai khe kha tongthogo. Wngwi chwng arobo bwskango thanglainai, chwng thakya, chini khlaimani mo paiyasak chwng khlaiwi tongnai. Isirno hambai. Tini keha swngmung do, tini nok camping khlaimani, tini nokni borokni thani nok positive ba negative tamo obo manha? Gam manha. Ar je nok 7 din choliba dero, nok tama tama borokni thani nok o manha? Hambai electric media, social media rokno. Chwng tini door to door campaign khlaimani, tini chwng Satchan panchayat under o phaijak, Sonkhola para dere. Chwng tini, chwng phung 9 tani sini start khlaimani, tabuk 2ta baji tongo. Chwng tabuk Mairabisi under o phaijak. Chwng joto tuku chwng door to door hapjak. Chwng motamuti joto chini Tiprasani nukhungni thani chwng positive manjak. Tinini report belai kaham. Chini tini i door to door campaign dere phai sobaijak chini TWM ni district ni vice president Susita Jamatia, bo phai sobaijak chini i door to door campaigning o. Ar chini district ni member sobaijak Mina Tripura, chwng bai baha tongo chini state, central ni GS Dhananjay Tripura. Chini loge tongo YTF ni block president Konjak tongo, working president tongo. Chwng prai chwng tini o sub zonal vice chairman rok bo tongo. Chwng tini prai 70 theke 80 jon manlaijak borok. Chwng door to door campaign khlaiwi chwng motamuti chwng positively manjak. But chwng door to door campaign khlaimani bisingtwi chwng chini boma bodol, chini Karbook political district ni wngwi je vice president khe sobaijak chwng bini bukhukni kisuta chwng korok khna lainai.